Galu est primidivu a lu nàrrere, ma s'istiu de su duamiza e bintises diat pòdere èssere su prus caente de semper chin efetos fintzas pro sa butzaca. Dae un'anàlisi de Assoutenti una famìllia at a arribare a pacare fintzas seschentos euros in prus a su mese. Intre sas ispesas chi pesan de prus, cussas pro s'energia elètrica, chin su calore s'allughen ventiladores e conditzionadores chi s'annanghen a s'aumentu de su prètziu de s'eletricidade, fintzas a s'oto vìrgola bator pro chentu in prus pro neche de sas gherras, chi in bulleta cheret nàrrere dae chimbanta a chentu euros in prus. Ma si cussumit fintzas prus abba pro si friscare e pro abbare giardinos e piantas, chin d'un'ispesa in prus dae binti a trinta euros a su mese a famìllia. Chentza si ch'irmenticare s'ispesa pro su carburante si si biazat in màchina, s'àghera cunditzionada rechedet prus carburante e s'ispesa est dae sos binti a sos baranta euros a su mese in annanta. E b'est de contare fintzas sa vacàntzia, sicundu s'assòtziu de sos cussumidores intre ispiàgia e piscina sas famìlias an a pacare fintzas duchentos euros in prus. E pro abba, frùtora e gelaos pro s'ispesa alimentare si gastan dae sos sessanta a sos otanta euros a su mese. Ma a patire sos efetos de su calore non sun sas famìlias ebbia, bi sun fintzas sas impresas. Pro Confesercenti sas temperaduras tropu artas si podent cunsiderare comente una tassa in prus chi balet dae sos ses a sos dòichi milliardos de euro. In su sud de Sardigna si sun zai contande sos primos dannos a sas aziendas agrìculas. A lu sinzalare est Coldiretti e sos primos a dare s'allarme sun sos apiaresos. Mamujada custu manzanu si ch'est ischidada chin su pistichinzu de un'àteru irrobatòriu falliu a dannu de s'ufìssiu postale de sa bidda. A ora de sas bator e mesa 'e manzanu, una banda armada e carotada at picau a sa mìria s'isportellu de Prata Europa. Sos bandios an impreau unu camieddu pro che ghetare sa vetrada de s'intrada in chirca de che furare su postamat. Sos sistemas de securesa de s'istrutura però no an tzèdiu e cando an bidu chi non bi resessian a si che picare su dinare e intendende sas sirenas de sas fortzas de s'òrdine chi fin arribande, abertias dae sa centrale operativa de sas postas, si che sun fughios chentza nudda. Pro sa bidda est su 'e duos irrobatòrios in pacos meses. Su binti de martu, difatis, un'àtera grefa aiat chircau de si che picare s'isportellu agatzande-lu a una màchina, tando puru chentza bi resissire. Sun indagande sos carabineris de su Cumandu Provinciale de Nùgoro chircande de iscopèrrere chie est istau dae sos rilievos e dae sos filmaos de sa videosorvegliàntzia. An a èssere sas màzines registradas dae sas telecàmeras de s'Anas postas a s'essia de sa galleria Arcu Sa Porta a azudare a cumprèndere sa dinàmica de s'incidente capitau sàpadu a bortadie in su chilòmetru batòrdichi de s'istatale chentu bintichimbe VAR, s'orientale sarda noba. S'isetu est chi podan crarire ite b'at capitau pacu prima de s'iscùdere a pare sas veturas, cajonande sa morte de Rodolfo Monaco, setantot'annos de Cuartu, e de Giuliano Ortu, chimbant'annos de Settimo San Pietro, dòichi sas pessones fertas, mancu male, totus fora 'e perìculu. S'ipòtesi de sos carabineris est chi su mezu, ube fit biazande una famìlia de turistas inglesos andande a Villasimius, Ch'apat brincau sa corsia sua, fortzis unu sorpassu azardau, o s'autista chi s'est intesu male, an a esser sos acertamentos a l'istabilire. Sos mezos pican focu e sas framas brùsian sas matas a costazu de sa carregiada, arriban sos elicòteros de sa flota regionale e unu Canadair chi paris a sas fortzas a terra traballan unas cantas oras pro ch'istutare su focu e pònnere in securesa s'istatale chentu bintichimbe VAR. Semus faeddende de unu de sos caminos prus traficados de cussa zona, mescamente in istiu cando a su tràficu fitianu s'annanghet cussu de sos turistas. Su tretu ube est capitadu s'incidente est unu de sos prus periculosos, est a duas corsias, bi sun sa galleria e una paja de essias e su 'e sàpadu est petzi unu de sos incidentes chi in sos annos sun capitados pròpiu in cue. Apretare sos interventos zai programmados e finantziados pro su territòriu de S'Alighera. A lu pedire a sa tzitade metropolitana est s'ex amministradore istraordinàriu de sa provìncia de Tàtari Pietrino Fois. Intre sas prioridades su fràvicu de sa rotatòria de Santa Maria La Palma, un'òpera finantziada chin setichentamiza euro e zai pronta a cantierare. Pro Fois sos ritardos dipendent dae sa presèntzia de sutaservìtzios gestidos dae àteros entes, mentras sa Provìncia, pro su chi li pertocat, at acabadu totu sas proceduras in su tempus prevìdiu. S'ex amministradore mentovat fintzas sa rucrada intre su caminu de s'Ulumedu e su retilìniu de Totubella, ue b'est unu progetu pro pònnere in securesa unu tretu cunsideradu periculosu meda, ca non si biet bene e ca sos mezos colant currende. Pro Fois est pretzisu a informare sos tzitadinos de comente sun andende a dae innantis custos interventos. Prima essida a pùblicu uficiale pro Leonardo Moro, presidente de s'ISRE in pessu eletu, s'Istitutu Superiore Regionale Etnogràficu de Nùgoro aperit s'istajone de istiu, promovende s'atividade sua in àmbitu culturale e identitàriu. Si cumintzat su bintitres de trìbulas in su Museu de sa Ceràmica chin sa mustra Tempus The End of Nature de Michele Ciacciofera, chentusessantatres elementos in ceràmica fatos a manu de s'artista nugoresu famadu in totu su mundu chi si ligan a pare bene meda chin sa colletzione de s'ente. Su viazu sichit in sa Domo Museu de Grassia Deledda, chin sos arredos istòricos de s'istùdiu romanu chi s'iscritora aiat commissionadu a sa dita Clemente. In s'annu de sos chent'annos de su Prèmiu Nobel si ponen in mustra sas lìteras e sos botzetos fatos dae sa dita tataresa. Si tancat in agustu, chin bator film sardos in sa rassigna Isrestate, projetados in sa corte de su Museu Etnogràficu. Presentes a sa cunferèntzia pro s'imprenta fintzas su sìndicu de Nùgoro Emiliano Fenu, chi faghet parte de su CDA de s'Isre, e s'assessora a sa cultura Natascia Demurtas, chi at torradu gràssias a su presidente e a totu su grupu de traballu de s'ente pro aer cumpartiu chin su Comune su programma chi at a fagher parte de sos apuntamentos de sa festa de su Redentore.